e ʻānai ai Aia lā i nā māwae o ke ala ʻaʻa Hulou iho i ka ʻōpū kualana He manu hinahina nani ma ke alanui I hea lā ka hua e ʻānai ai Aia lā i nā māwae o ke ala ʻaʻa Hulou Aloha pumehana kākou, mahalo ka nāu e hōʻana mai i koʻu wahi ma ka pūnaewele nei, a mahalo hoʻi iā ʻoukou pākahi a pau ka poʻe e noke nei i ka nānā ʻana i kēia poʻe wikiō aʻu e haku mau nei. A ma ka pukana o kēia pule, makemake wau e kamaʻilio no ka lā ʻehā o Iulai. No ka mea, a ua hala aku nei kēlā lā nui o kākou ʻo ia hoʻi ka lā ʻehā o Iulai i loko o kēia pule. A ʻano nui ke kamakamaʻilio ʻana e pili ana i ko kākou mau manaʻo no ka lā ʻehā o Iulai. A nīnau maila kekahi poʻe iaʻu, Manakō, pehea kou manaʻo no ka lā ʻehā o Iulai? Mea, nānā ʻoe? Noʻonoʻo nui ʻoe no kēia lā nui? He mea nui hoʻi nō ia iā ʻoe? A ʻo koʻu pane iā ʻoukou pākahi a pau, ʻaʻole paha. Eia naʻe, ʻaʻole ʻo ke kumu a ka mea āu e noʻonoʻo nei i koʻu manaʻo. No ka mea, nui ka poʻe e manaʻo nei, ka poʻe e kū ana i i nā mea Hawaiʻi, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka moʻomeheu Hawaiʻi, hōʻole lākou i nā mea a pau o ʻAmelika. Akā, inā nānā pono ʻoe i ke kumu o kēia lā nui o kākou, ʻo ka lā ʻehā o Iulai, he mea nui loa ia. A i kēlā wā a lākou i puli mai i kēlā palapala e hoʻokaʻawale ana lākou mai ʻEnelani mai a kūʻokoʻa ʻo ʻAmelika mai ʻEnelani. He mea kēlā e kū ai ka haʻaheo, no ka mea, he hana nui kēlā, ua ʻike lākou i ka ʻokoʻa o ko lākou manaʻo, a ua alu like lākou, a pēlā i kaʻawale maikaʻi ai lākou mai kahi ʻino a lākou i noho mua ai. Koʻu manaʻo, ʻaʻohe hewa ma laila. Aia kekahi poʻe ʻōlelo ana, ʻaʻole wau hoʻohanohano i kēlā ʻano lā o ʻAmelika, akā, noʻu iho, a he lā ia e hoʻomanaʻo ai i ka moʻolelo kumu, ʻo ia hoʻi ka hoʻokaʻawale ʻana mai ka ʻāina i hewa. A he haʻawina paha kēlā no kākou. Aia kekahi poʻe e makemake nei e kūʻokoʻa ʻo Hawaiʻi a mai ke aupuni o ʻAmelika. Aia kekahi poʻe hoʻi e ʻōlelo nei ua kūʻokoʻa ʻē. ʻAʻole naʻe maopopo ka nui o nā kānaka e noho nei ma neʻi. He mau lālā o Hawaiʻi wale nō lākou ʻaʻole lākou kū i ʻAmelika. Pehea lā kou manaʻo? ʻO kaʻu iā ʻoukou pākahi, he aha kou manaʻo no ka lā ʻehā o Iulai? He mea maikaʻi paha, he mea maikaʻi ʻole? Nānā ʻoe i ke kumu o kēia mau lā nui a i ʻole nānā ʻoe i ke ʻano o ka hoʻohanohano ʻana i ia mau lā nui i kēia mau lā? Noʻu iho, ʻo nā kumu o kēlā kēia lā nui, ʻo ia kaʻu mea e hoʻohanohano ai. A no laila, ʻo ia ihola koʻu manaʻo no ka lā ʻehā o Iulai. Pehea lā hoʻi kou manaʻo? E mau ka puana o nēia mele, Auē, he iʻa na ke kaʻaholo, Manu hinahina, he nani lā ʻeā, Hulu pūehuehu ma ke ala nui.